Ra·baenga na·songona sagal nalsaoni ku·rangrangko. Aro A·chik a·songo donggipa niksenggipa manderangniko. Ong·katangenga ka·tongoni tata na·songona. Na·simangni ku·rangko na·simangni ka·sagiparangona ku·atrang. Jeon an·ching grongrikrang. Nisoenggipa sakantiko changsatai ku·atramona rimchaksoa. Ripengrang, da·al anga chola gipok ganaha aro cricket kal·na gisni sikanirang dongenga. Indiba angade cricket kal·na man·jajok, maina angni ja·ade namjajok. Indiba ripengrang, da·alo ku·atramona anga na·songna saksa, jean A·chik a·songna aro Meghalayana rasongko ra·bagipa mande saksa angming baksa donga. Jeni bimingkon Diphu Sangma ine minga. Bia Ranji Trophy-o skanggipa changna century-ko dokchenggipa ong·a an·ching A·chikrangoni, degen dingtangmancha anga biko ku·atramona rimchaksona gita sika. Jong Diphu, anga nang·ko dingtangmancha ku·atramona rimchaksoa. Aro nang·ko mol·molna gita sikenga, na·a ka·sapae nang·ni gimin nisoenggiparangna talatode mitelbegen. Anga pilakna skangba Nokgipa Isolko mitelna ska, maina angna ia namgipa cholko on·anina. Aro anga nisoenggipa sakantinan namgipa salamko on·chengna ska. Unbaksanaba aro anga Sir Simon George, biko angni angko Ku·atram channel-ona rimchaksoanina mitela. Angni bimingko Diphu CH Sangma minga. Anga Baghmara Dabit Nalsagittimoni ong·a. Anga aro Baghmara Dabit Nalsagittimon atchia. Angni ma·gipako Metalin CH Sangma minga. Aro angni pagipa late Sefal S Marak ong·a. Aro angni poraianide anga skanggipa angni chingni gittimon LP school-o anga poraia. Uni ja·mano anga Government Higher Secondary School-o poraia. Uni ja·mano anga Baghmara Captain Williamson Memorial Government College-o poraia. Mai dake na·a ia cricket-ko kal·na gita gisik nangbaha? Anga dake agana namniken, chong·motan anga chonaonin cricket kal·na namnikgipa ong·a. Aro anga niken gittimrangosan niken tennis ball kal·aigipasan ong·aiachim. Aro niken dal·dalgiparang baksa ja·rike an·tangoba cricket kal·na sikani ango batrorobaha. Aro anga TV-rango nike India, niken cricket kal·arangko anga TV-rango nironga. Niken anga uarang TV-rango nike anga an·tangoba cricket kal·na sikani angoba batroroba, niken anga cricket kal·aniko niken dakjoljolbaiaha. Na·a mai dake ia gadangona sokbaha? Na·a nang·ni cricket-ni journey-ko chingming baksa share ka·paboda. Anga an·tangni gimin agangenchim ong·ode, anga skangode tennis ball kal·aigipasan ong·aiachim. Aro anga tennis ball-rangkosan kal·aia. 2015-rango ge·sa under 19 trial dongachim Turao. Uko dada, nokni manderang paper-niko nike angko Turaona trial-ko on·china gita ke watataha. Deken anga ua, uno beben anga trial-koba on·eaha. Trial-ko on·anio anga angko select-ba ka·aha. Aro uno select ka·ani ja·mano chingko final trial-na gita Shillong-ona watataha. Aro anga final trial-oba select ong·ako man·e anga Meghalaya under 19 team-o select ka·ako man·aha. Deken chingko uni joljolan chingko Tripurachi exposure trip dake kal·na gita Tripuraona chingko watataha. Deken anga 2016-rango, 16-o Turao ge·sa Lumberjack Club donga, anga una Lumberjack Club-na anga kal·aha, aro angko ua club-o kal·na gita angko cholko on·aha. Aro ua anga ua club-oniko anga bang·a dakchakanirangkon aro bang·a skianirangkon man·aha. Deken uni ja·manon joljol Meghalaya under 19 team-ko exposure trip gita dake Kolkatachiba watataiha. Chinga anga ua Kolkatachi anganio anga tangde bang·a skianirangko man·a. Bang·a skianirangkon man·a. Deken uni ja·mano TDCA-ni gitaba chingko Kolkatachin changsatai watataiaha. Unoba anga apsan ua academy-onan watata, unoba anga bang·a skidapanirangkon man·a. Deken anga 2017-o Meghalaya under 23 team-naba anga select ka·ako man·aha, deken chinga unoba Patnaona kal·na gita dake re·anga. Uno anga beben nama performance-rangko on·na man·jaha an·tangni gita. Deba anga an·tangni hard work ka·aniko anga dontongja. Anga hard work ka·a, anga practice ka·aia. Meghalaya Cricket Association-ba BCA-ming affiliate ong·ani gimin Meghalaya-ba first class-ko kal·na gita dake cholko man·aha. Deken anga uano 2018 to 19 season-o, Vijay Hazare-ko, 2018 to 19 season-o September 1st-o Vijay Hazare-ko debut ka·aha aro ua season-on anga November 1 tariko Ranji Trophy-koba debut ka·aha. Uni ja·mano chinga 2019-o ba June ba July ja ong·engenkon chinga deken Bangalore-chi Turani state player-rang donga. Bisong baksa chinga Bangalore-chi coaching ra·na gita dake re·anga, RX Cricket Academy-ona, aro anga ua RX Cricket Academy-onikoba anga bang·a skidapanirangko man·aha. Na·a badia biaprango mai dakgipa tournament-rangko aro mai dakgipa trophy-rangna kal·baha na·a chingna talatpaboda. Anga 2018 to 19 season-ko Vijay Hazare-ko anga Gujarat-o kal·a. Deken 2018 to 19 season-ko anga Shillong-o, Bhubaneswar-o, Dehradun-o, Kolkata-o, iarango anga kal·baa. Deken aro 2019 to 20 season-o anga Vijay Hazare Trophy-ko Dehradun-o kal·a. Aro 2019 to 20 season-o anga Ranji Trophy-ko Assam Mangaldai, Dibrugarh, Nagaland, Goa, Patna aro Kolkata iarango anga kal·baha. Nang·ni ia cricket kal·anio na·a bano skanggipa changna century-ko dokchengaha aro badia team ba badia dolni against-o? Anga Kolkata-o kal·mitingo anga skanggipa first class Ranji Trophy-o century-ko dokaha against Mizoram. Uno anga 114 run-rangko man·aha. Nang·ni ia century-ko dokmiting somaio nang·ni doloni ba nang·ni ripengrangoni ba nang·ni family-oni sawa kusi ong·batgipa mande ong·achim, na·a chingna talatna man·genma? Kusi ong·ako agangenchim ong·ode anga an·tangba bilongen kusi ong·a aro angni family-rangban dakpile kusi ong·aha. Aro jerangan angna support ka·achim bisongban dakpile kusi ong·aha. Jekai Sir DD Shira, Sir Johnny, Sir Sengam, Dada Chiang, Dada Jerry, iarangmang dakpile kusi ong·aha. Nang·ni ia cricket kal·anio aro nang·ni cricket-ni journey-o nang·ni gualna man·gijagipa sal ba somai dongama? Na·a chingna iako share ka·atode mitelbegenchim. Angni gualna man·gijagipa salrangde, angni skanggipa first class-o century, Ranji Trophy-o anga century dokchenga. Iaba mingsa angna gualna man·gijagipa sal ong·genkon. Aro 2019 to 20 season-o anga Syed Mushtaq Ali Trophy-na 15 member-o select ka·ako man·achim. Deken chinga Mumbai-ona kal·na gita dake re·angaha. Anga ia trophy-ko kal·na bilongen kusi ong·achim. Deba anga uno injury ong·change anga ua trophy-ko kal·na man·jaha. Anga Mumbai-oni i·bapilna nangaiaha. Deken uan angni iaba mingsa angni gualna man·gijagipa sal somoirang ong·genkon. Nang·ni ia gadangona ba ia level-ona sokna gitara maiko dakna nanga ba maidake kamko ka·na nanga, na·a chadamberangna talatode mitelbegen. Aro mingsako anga sing·dapatna sikkuenga. Nang·ni ia cricket kal·anio nang·ni noktangni manderangba nang·na support ka·aiama? Anga indakgipa gadango kal·pana man·ani gimin nipilaton altua ong·ja ine nikatna man·a. Anga adita sacrifice ka·anirangko daka. Deken anga hard work ka·a. Anga an·tangni practice-rangko anga dontongja. Aro angni family angna dakpile support ka·a aro angko didia. Iani giminan ango ka·donganirang batroroa. Aro angaba indakgipa gadango kal·pana man·gen ba sokpana man·gen ine chanchianirang ango ong·kataha. Uni gimin anga chanchia, family support bilongen nangchongmotgipa ong·a. Aro hard work, discipline baksa hard work bilongen gamchata. Un baksana an·ching Nokgipa Isolo pangchakna nanga, maina Nokgipa Isolni dakna man·gija mamingba dongja. Nang·ni ia gadangona sokanio na·a sana credit-ko on·na gita sika ba sako mitelna gita sika? Angni ia level-ona sokanina anga skanggipa Nokgipa Isolko mitelna sika. Maina Nokgipa Isol angna ia indakgipa cholko on·jagenchim ong·ode anga mamingchiba ong·jawachim. Aro gnigipa angna bi·chakgiparang pilakon anga mitelna sika, angni nokni manderang pilakon anga mitelna sika, aro dingtang dingtang angna support ka·giparang, jekai Sir DD Shira, Sir Sengam, Dada Chiang, Dada Jerry, iamangko anga angni gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Aro anga TDCA-ni ba MCA-ni member-rang pilakon anga mitelna sika, maina angko ia gadango kal·na cholko on·anina anga gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Aro coaches-rang, staff-rang, aro angni teammate-rang gimikkon anga gisik ka·tong gimikchi mitelna sika, maina anga bisongoniko bang·a skianirangkon man·aha. Na·a nisoenggipa chadamberang, jerangan sports-rangko kal·na changa ba sapa, uamangna mai ku·patiani kattako na·a aganatna gita siken? Anga ku·patiani kattarangko agana krapagipade ong·kuja, indiba sir-ni request ka·anigimin anga adita on·tisa agana sika. Je angan dike agana sika. Je kamkoba ka·bo, poraiaoba ong·ja maina, sports-oba ong·ja maina, dancing, singing-oba ong·ja maina, an·ching nokoba baksa, an·chingni miksonganiko discipline baksa hard work ka·genchim ong·ode, an·ching chu·sokna gita man·gen. Jekon an·ching ma·sia, Nokgipa Isol sakantinan changa sapani ba interest-ko on·a. Angni case-ode, angna cricket-ko kal·na sikaniko on·a. An·ching je obostao ga·genchimoba, an·ching joton ka·taitaiode, aro give up ka·jaode, an·ching changsaode chu·sokna gita man·gen. Aro mingsa anga agandapna gita sika, da·ode Meghalaya Cricket Association ba BCCI ming affiliate ong·ani a·selo, affiliate ong·ani gimin cricket-oba bang·a scope-rang donga. Jerangan gisiko nanga, uarang cricket-koba kal·na gita man·gen. Maina da·ode Turaoba academy donga. Tura academy-ba donga. Ua academy-oba join ka·na gita man·gen. Anga iakosan agana sika, mitela. Jong Dipu, nang·ko anga dingtangmancha ku·atramona re·baanina gisik ka·tong gimikchi mitela. Na·a somai dongjagenchim ong·oba nang·ni somaiko angna on·aha. Da·alo nang·ko nisoe bang·a chadamberangan an·tangni ning·ao talent donggiparangko revive ka·atna ba ra·dona sikani gisikrang nakatenggenok ine anga ka·dongchongmota. Daken mikkangchi nang·ni re·mikkanganio Nokgipa Isol nang·ming baksa ong·china. All the best. Aro kal·angbo, name dakangbo, A·chik a·songna rasongko ra·bakubo ine anga nang·na nama sikaniko on·atenga. Daken ripengrang, da·alni ku·atramba ianon bon·aha, na·songkoba ku·atramko nisoanina anga gisik ka·tong gimikchi mitela. Changsatai na·simangko nika nikkujana kingking, sakantinan salam. Bye bye.